moya. Sometimes in life, the rain will come, and all the friends you had are gone. There is one thing you need to know. Ngiyanibingelela bazalwane nanamhlanje nithambama. Ngumfundisi Jesse Maziya kuRema FM. Ngihlonipha livi bazalwane lesitalithola encwadzini yakwabaseRoma 15 livesi kuvesi 13. Haleluya. Lifundzeka ngalendlela. Shengathi uNkulunkulu longumthombo welithemba anganigcwalisa ngakho konke kujabula nekuthula ekukholweni kuze niphuphume ngemandla amoya loyingcwele. Haleluya bazalwane. Lo nkulunkulu lesimkhondako bazalwane uNkulunkulu welithemba, uNkulunkulu weliciniso, uNkulunkulu welithando. Uma simthemba yena sihlala kuye bazalwane, akukho simo lesingeke simlalele, akukho simo lesingeke sindlule, noma ngabe yisiphi isimo lobhekene naso. Haleluya. Beka lithemba lakho kuJehova. Labanye inkosi bebavukile bayofuna ematoho, bayofuna imisebenzi, labanye bayagula, labanye tinhlitiyo tilimele tiphukile. Kodwa sasibekeni lithemba bazalwane, ngoba yena usithembisile kuthi uma sihlala kuye naye ahlala kithi. Konke Nkosi utosentela lesikufunako. Haleluya. Haleluya. Asimthembeni bazalwane, asimthembeni noma ngabe ngisiphi isimo lobhekene naso. Ngisho sebafungile kwekuthi ngeke uphumelele empilweni, kepha yena ngoba yena uNkulunkulu lolithemba, mthembe ngathi tonke tikhathi, ungasuki kuye, uhlale kuye. Haleluya bazalwane. Umende umngani wakho. Haleluya bazalwane. Tonke tinkinga takho lonato tiqoqele yena, utabese yena soyakukhulula kuto tonke, akuphe kuthula nenjabulo. Haleluya bazalwane. Haleluya. Asimthembeni uNkulunkulu, sihlale kuye, simvumise, simphe tibongo. Haleluya bazalwane. Akukho lokungenteki uma yena anathi, akekho lokungenteki uma yena uhleli kuye. Haleluya. Asivalene emehle bazalwane. Babe, livi lakho liyaphila, livi lakho Babe liyasitfutfuta, lisinika lithemba. Haleluya. Livi lakho Babe liyasiqondzisa, liyasakha. Hlala nathi ke Nkosi nakulesikhathi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus Christ, amen. Umankosi usuphendula imikhuleko yabantu obabonile bedlula ebunzimeni. Umankosi usuzosula izinyembezi zabo bonke obabonile bedlula enhluphekweni.